hunting up a homicide. When I'm out to ride, I'm gripping on my 45. Keep it by my side. You know I'm always down to slide. When it's do or die, I'm just Was expecting you. Yo, what's up guys, my name is James and welcome to another stream of Euro Truck Simulator 2. Eduardo Varnica rođen je 19. decembra 2001. godine u malom selu pokraj Pule zvanom Vodnjan. Eduardova mama, Ajsa, je samostalno izlegla malog Eduarda u kamp kućici dvorišta Medlinske ceste 43. Ali na sreću, Edo je dobro ispao. Doslovno. Od malih nogu, naš protagonist je imao velike snove i ambicije da postane slavan. Jako je htio biti poznato lice pred kamerama. Prva Eduardova pojava desila se tek 17. veljače 2015. godine u 12 sati 34 minute na njegovoj vlastitoj stranici GTA San Andreas 1.2.4, gdje se ne zna točno ako je Edo zabunom uploadao svoj video na stranicu ili je to zapravo bio dio San Andreas projekta. Video nazvan guzotres.edotwerk.mp4 je postigao već 6 milijuna pogleda u samo mjesec dana. Ali nažalost, naša već tada poznata ličnost bila je prisiljena izbrisati video zbog previše poziva upućenima školi Montezaro, jer je cijeli Balkan pokušavao dobiti Edov broj i adresu. Eduardo je bio u rasulu zbog svog propalog videa, ali ga poraz nije niti malo obeshrabrio. Godine su prolazile, ali Edov trud prema slavi je rastao iz dana u dan. Kad bi naveli kojim se sve vještinama i sportima Edo iskazao legendaran, ovaj video ne bi imao kraja. Zato ćemo navesti samo neke od Eduardovih najpoznatijih pothvata. Eduardo i njegov pobesneo Max osvojili su prvo mjesto na Pulskom car meetupu 2016. godine. Tada ga je opazila cijela hrvatska automoto scena i tako je pola milijuna ljudi čulo za našeg Edu. Nakon car meetupa, Edo ima poteškoća sa pobesnelim Maxom i htio je ispucati šansu na globalnoj sceni, pa je odlučio snimiti pornić sa najzgodnijom cigankom iz sela Ninom. Nina, još poznata kao Nina Game Art, je u to vrijeme bila egzotična plesačica na studentskim partijama u klubu Uljanik, koji se zvanično zatvorio ove godine, njenim odlaskom iz kluba. Eduardo je Nini ponudio 190 kila bakra i edit profilne slike YouTube-a za jednu noć u njegovom podrumu. YouTuberka u rastu prihvatila Edovu ponudu, pa su snimili femdom pegging video, koji je stekao veliku popularnost na XNXX-u i Pornhubu, ali je nažalost maknut sa Pornhuba zato jer Edo nije htio potvrditi svoj identitet. Sada je cijela Republika Srbija znala za Eduarda i njegov dlakav šupak. Ali ne samo Srbija, nego i cijeli svijet. Video je dostigao popularnost od 400 milijuna pregleda i ljudi su nerijetko radili fab tribut na Eduarda i Ninu. Svi su mislili da će Eduardo i Nina nastaviti raditi porniće, ali na Edovu žalost, Ninino srce kupio je Eduardov najbolji prijatelj i vratić, Azem. Azem je Nini ponudio 260 kila bakra i polovnu mountain bike biciklu za ruku u braku. Eduardo nije mogao nadmašiti Azemovu ponudu, bila je toliko skuplja od svega što je on imao kod sebe, da se Edo poželio ženiti za Azema. I tako, mali Edo s hrvan porazom ukradene ganci odlučio je pobijediti i ubiti Ninu u pojam, počevši streamati na YouTubeu. Nina je odavno bila poznata YouTube streamerka sa prosječnih 7 gledatelja na live-u, od kojih bi Edo bio 3. Streamerka bi stajala u Minecraft survivalu i pokušavala shvatiti kako se radi štap ili pikun. Eduardo, ljubomoran Nininim vještinama, odlučio se nazvati Edo Vames i početi streamati Minecraft videe i pokoji simulator game, ali najviše pogleda bi stekao kod izrade vlogova. Zbog YouTube-ovih pravila, da bi se moglo streamati, moralo se imati minimalno 100 subscribera kako bi otišao live, tako da se napravio 20 alt akaunta kako bi Edo mogao streamat. Edo je često streamao, ali jedini ljudi koji bi ga dolazili gledat su bili isti oni koji bi ga konstantno sprdali. Jedan od ljudi koji je često dolazio na stream bio je Lup. Lup je ambiciozan kripto ulagač, ali na jednom streamu je slučajno donirao 10 umjesto milijon dio bitcoina. Uz run donacijom, Lup je prijetio smrću Vamesu za povrat novca. Ali Edo je imao druge planove. Edo je već zamišljao kako ide na biciklu, koja će biti duplo veća i skuplja od one koje je Azem poklonio Nini. I tako je Edo, sa strahom od talijanske mafije i njezinog predvodnika Lupa, otišao u žurbi kupiti novu biciklu. Ovdje staje priča našeg velikog junaka, sportaša i porno glumca, celebritija Ede, koji trenutno editira Minecraft videe kako bi izbjegao metak mafije.